lang maranai bomanono dabai tani batarka busla patimong patika khwai baijalbari ni bising khopjangnai Ratanpur jora bosti amjayo koktoma o Saiman Kha shakni bomanono dabai tani batarka Horicharan jora Umorbini nuichidok bisi thuneni mungkha Parboti jora Umorbini bajiba bisi phiaba tabokso jora Saiman ko tamangai batarka shakni bomanono o patimong patika tini srangsanni phungni 6ta tama haijorawa bosajak bomano phung aibo bachaya nugui thangai nugui kha thaicha charu khe kalaijak thai bomano o patimung no nugui logo logo no khwai police no koktoma rohorjago tai patimungo phaisapayo khwai thanani police rok bahaino ulo bomano bathanai Horicharan jora no romitlangi thango khwai police tai kuthino postmortem ni bagai khwai saknayo rohorjak kha hne koktoma o Saiman Kha naina dia o kirma sungsa patimung no bo haino kare tam kotha namni tini phungai yang mane busawi naina thangata ani bekra tang tini ke busayang tongne angkai naina hin thangba angkai naina hin tha tongari ang tang naya kho ulo naya nang maina han tarang sengkari sigana chakata angkai ani kaki phaikan kai tini tang nin bekra bachinang thalia chakata angkai sido tini batang sile busai tongkha tonggarang thulok nai gana doga chakata angkai doga thang thulok nai ba yakung yak sujang tokha angka sujang tong pore ang pore mumbo sabani sujang yakung an manita da angkai mumbo khorok ba tang khakalap bana phaijak hin tong ta angka khakalap bana phaijak mu tong na ko gyam khurbu thukan kai to otike phaina ko gya suja khayei hini kata angka olokhai mutike totra nai sonai ba totra kujukuroi sabule tan khana bana sabule tan hinane atak manai no tan hin mang kata bose tak an bu perang dokta kusura kusu jatane kusu bo nogo walai jak rota walai jak kunu kere kunu walai suglai kere bethana ni mongkai Horicharan je thine ni mongkai tamsa Parboti binu moro busung khana binu boyas ang khana 550 rong khana je buthana ni ke buthana ni kai to 20 atirong nanganta emna tabok je bethana ni bor khobor aro dana police jatalang kha police jatalang kha mo para kai mo Radhanagar koita rogon rok thimani rok sam koita thiman chamana kai ko phung 5:30 6ta nahi mangkata horo da buthar kana bun horo da buthar ka na phungo da buthar ka saimi atapon jung phungai nukhata emna bo chuwa rok na dan chuwa walai sulai ingi da bethar kun chuwa rok nang ya mangka tamni bai bethar kana ma saimi ana tam ni bagi buthar ka bole saimia hangkai uskang bo horo mane dati engkoi tongo hin samna bin mana bethana bagai buthana nai tam khai nai ka tuyo hin chata bo tuyo ano phungai khangkai no busai phaka kai saka ka ang saka phaide nangoro thupa jar ta thudi jengbai na phai nang thudi ne mia horo bo saka hangkai thangle ata narok bai thaya oron thuna ni hin chawbo hangkai thuna ka thuria kon ne maya ko khuri ang no berai dikhata emna sikla na kaji yakho sikla ai kaji yakho da hamai